Swastiastu sareng sami. Punapi gatrané mangkin, dumogi becik-becik manten. Tiang bagia karasayang, dini raga makumpul, makendekan sareng titiang. Bondres bebeki care cerare, care rare, care cerare, care rare, care cerare, care rare, carararara. Wih. Jelaé memang luar biasa, tepuk tangan dong untuk Jelaé. Cang uling tunian bejejeh. Ada ya? Di belakang terus terang ngetuk bayun cang. Bin pidan ya karoboh panggung ini. Ada nggak tuh? Bos semuntu gedén-gedén jangiré. Konyang soroh gitu-gitu kan ini. Beli sing nyidang sirep sing ada adi. Adi gedé ora. Man. Mokoh. Patuh tuh. Aja. Awak-awak. Tapi luar biasa, Jelaé sangat mengajekan dan melestarikan yang namanya seni dan budaya. Benar. Pat, tingalin ah, di Jelaé gé tamu undangan mone-mone gedén. Cé. Né tuh. Sing tamu undangané nak bu ilang. Oh, bu ilang. Né, Bu. Dah anak-anak negak deh. Aja. Sing ngaé-ngaé tuni cang mara kedini bo kena prank. Prank ya, Prank apa? Tuh pecalangé dauh tuni tuh kan. Oh. Set cang tekuli kaja, seret, mara mereren. Swastiastu, Pak, niki Jelaé nggih. Nggih, nggih, niki ampun ring ija acarané. Drika, Pak, masuk, masuk, masuk. Mai ke gangé cang orina. Seret, mara kedini konyo mata tertuju ke cang. Ini jelema budu-buduan apa kéngkén nih bicek? Ternyata dajanan macelep. Aja. Mara aja macelep dajanan orina mentas ini tuh di kandang celengé cang aja ke mentas. Mek jejak bayun cang kandang memedi cang dini nyen gitu. Ketiing-tiingé dah akan sing rebut medang cang. Apa? Hah? Ketiing-tiing. Be ketiing-tiing. Ketiing-tiingé di Bangli mula kéto ketiing-tiingé. Iya sih. Kebet-beté. Kebet-bat kéto nah. Apa? Kebet-bat. Yén sakit mara kebet-bat. Si Incan tuh di Denpasar tuh mau kebet-bat tuh ci aja. Eh. Oh, sakit ci liwat kamu kebet-kebet kan di kéto. Sing kebet-kebet, léak barak ci. Apa léak badeng? Sing kéto maksud cangé. Men. Kebet-bat deh ci. Né. Tuh, bo biasané kan yang ke Tanjung, berarti ke Tanjung, tuh, aduh, kebet-bet batis gitu. Tuh kebet-kebet tuh. Men. Né kebet-bat tuh. Oh. Apa ke dia oraha? Cai sing membela nang bedik, Ci. Kebeten tiingé, kebet-beté. Yén di Negara mara bagus. Enggih. Wé bagus. Mara cepok ci ngomong buhuk gak di bukut ci. Apa wuk? Yén di Negara né madan beten punyan tiing. Hah? Beten punyan tiing. Tiing, tiing, tiing. Tiing. Apa? Tiing. Nah, di Negara tiing ada. Betiang. Adi mencenging umah tabuan. Ki umah tabuan. Nih. Sound terus. Apa? Umah tabuan sound. Eh, lamun sound tuh nak bolong. Song tuh. Tuh, nih kan. Apa nih? Eh, nyak latik benci. Ngawakin dan subuh nih nak apa dan nih ulang tahun ST. Apa ST? STT nomor 2. Adi? Anak nomor 2 tuh tinggal STT dia ada. Ané paling geli STT tuh. Né nomor 3 STT ma. Merpat. Dot. Dot. Dut. Dot. Di Negara dot, sing bisa ora dut. Mendeh. Contoh. Udah di. Bisa contoh. Adi awak urusan Negara nak mula kéto Negara. Negara. No. No. Nelik. Ro. Ada. Eh, Negara ga maluna yén ro nerega yo dada. Apa? Urin, urin. Ga maluna yén ro nerega. Masa mani takonen. Iban uli jo, uli nerega. Mendingan apa mana? Negara ga, ga, ga. Oh, ga, nan. Negara. No. Nelik. Adi iban ngorahang. Awak ngelah gumi. Nah, cang sing ngakuin gumin ciné. Adi iban ngartiang. Men cang ngorang né. Iban nak né kéto maluna bungon. Bé bungon. Bé bungon. Né, né, né. Cang, cang, cang ngartiang. Adi awak kedé, eh. Negara. No. Nelik. Ga. Galak. Ro. Rengas. Negara. Nelik galak rengas. Pantes jeneng ci cara barongsai kéné. Barongsai. Men nelik galak rengas tuh. Mula kéto ya nak negara rengas tuh tegas. Lamun ngomong celana agak goloha. Bén, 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 bén. Caplaga di penggola. Bén, bén. Kéné sandal ngangsut di pagaha. Jit ngangah kena tabia. Eh, di negara tabia biasa, yén tabia yo ngelah gumi jelék. Adi gumi jelék? Bangli. Bangli. Bangli adan gumi ké bu jelék. Adi kéto? Eh, Bangli. Bangli. Terdiri dari dua suku kata. Apa kén? Bang dan li. Bang. Barak. Li. Ada ngambek sini. Bes keliwat jelé sing nyidang ngartia. Bo taén makisig matan cainé ka matan ai. Eh, do kaling matan awak ka matan ai, ulu ati bo taén ka ulu watu. Cai ngawag ngartiang gumi bang barak li. Hihihi. Men apa? Bangli nak luung artiné. Apa? Bangli. Bangli. Bang. Bang. Barak. Li. Malu. Cai nadak ngaé kanda kéné, ci sing dan bersuang kanda kéné, cai. Nah, coba. Cai nadak, cai. Mongké bagus. Di kalangané cai meletang timpal, cai. Nah. Bangli. Bangli. Bang. Bang. Barak. Li. Né alu. Eh, bang, koné ngidih liak, pang liak barak dadi. Di Tabanan kan sumber liak, ya. Sing. Oh, saja. Liak ibu gong kéto. Cara dulu, liak, ani kéné man kipas liak, maksud di kéné terowongan kéto. Terowongan. Jaring. Oh, jaring. Sing kéto. Enggak. Bangli. Bangli. Bang. Bang. Barak. Li. Lingkungan. Bangli. Lingkungan yang merah. Merah itu artinya berani dan semangat. Semangat membangun seni dan budaya yang ada di Bali. Itulah Bangli. Nah, bagus, berarti bagus, bagus. Ci uli ja? Denpasar. Artiang gumin ci. Denpasar. Den. Delod. Pasar. Peken. Denpasar. Delod peken. Oluan kéto. Adi aluh saja, Di. Né lu, emangné ci ngelah peken? Oh, peken, cang. Peken apa? Kan Badung. Oh, si Badungé ngelah tuh sing cai. Oh, berarti ci ngidih peken ke Badung. Eh, lélé, lélé, ikan ubur. Ah, ubur-ubur ikan lélé. Oh, bading. Oh, bading. Bading. Eh, sing ci mabading. Nih. Oh, ubur-ubur ikan lélé. Apa tuh? Miskin lé. Sing ngelah peken. Peken gé ngidih yang dini kan Tabanan jelas. Apa? Ngelah pasar Tabanan. Oh. Ada peken persiapan. Aja. Wah, di Bangli jelas. Di Bangli jelas. Ani kedék masih saya ke persiapan. Aja. Ketua STT né jani sai koné kemo. Nyén. Ke persiapan. Nyén adané. Busa man kenala beli Sugiono. Sugiono. Nyén, nyén ada bisa. Sugino sing misi, oh, ternyata. Sugino. Ih, Sugiono. Yén di Bangli, Sugiono. Sing yén né ketua STT Sugino mawibawa, yén iban jak dadua Sagino. Adi? Sanget gigi nengok. Si gigin Jawa lé, Ji. Aja. Bang kéto milih ketua STT maro yo. Oh, keren, oh. Sugino Adi. Nak yo nak Jepang lah tuh. Adi? Cucun kakek Sugiono. Ji, bebeler, Ji. Cucun kakek. Ani kén adané beli Sugino? Ring dia. Cén. Coba, coba naik beli. Kita. Oh, nyak cara Sugiono. Wah, Jepang nih. Beli Sugino menirukan ogoh-ogoh tulak tunggul. Adi? Bener. Oh, ya. Dadas naik beli. Ikat. Oh, anggotanya minta naik, naik beli nggih. Menék, menék beli, menék beli. Kita undang naik ke atas panggung. Please welcome Sugiono. Sugino. Sugino. Bas keliwat sopan beli Sugino kéné. Sing, tawang ci tuh. Enggak. Terinspirasi dari tarian. Tarian apa? Tari Jauk Manis. Enggak. Aja. Pang kéné milih ketua maru cocok. Ganteng ketua STT. Né kéné-kéné pilih pasti gigisan ah. Makejengah awak. Aja. Oh, ih, mbok no. Nyén to? Taén ketemu asané. Ija. Di Kahyangan. Ah. Soalnya cantiknya kayak bidadari. Wah, iya, bunga. Eh, salah. Beli. Mula ganteng. Adi awak terus tingalé. Mai majuang adé. Awak dini sare ngoyong. Majuang, Dék. Maju, maju. Oh, oh, oh. Oh. Dia melek ke samping. Melek kap. Apa kap? Beli Sugino mara seken ganteng. Ganteng. Tapi sandalé kuang mawarna biru. Adi ya? Nyak apa cara Agung Ketut Rai? Wah, iya gitu. Eh, cing. Kelen di sudah marah itu. Ih. Beli, gimana kesan dan pesannya setelah menjadi ketua STT? Hah? Ni apa ya? Ni bo nak tabanan mabading. Ading? Mara takoné gimana pesan dan kesannya menjadi ketua STT? Bisa sing ngomong gitu, Beli. Bisa apa sing? Jelasan lagi. Aja. Yang di Bangli kan jelas. Enggak. Sing bisa ngomong gitu. Yang dini bisa sing ngomong gitu. Bisa apa sing? Adi sing. Kéngkéna kadi bedéh ya. Nah, coba pikir. Ini ente aja bisa beli. Eh, coba awak jani metakon. Ini kan anniversary yang ke-19 Juli 2025. Ah, itu tanggal pelaksanaan jani. Oh, kan? Ulang tahun ke-44 tahun. Kan ulang tahun ke-44. Nah, itu di bawah kan ada stronger. Apa stronger? Stronger. Oh, stronger together, rising forever. Apa artinya, Beli? Tidak bisa bahasa Inggris. Nén malu. Eh, ada nggak? Ketua STT dini di Jelai bo seken bayuné milih ketua. Sing ada yang malu. Inggih. Awak bo lelima tuni nakonin anggota STT. Hah? Sing ada koné nawang karena apa? Inggih. Nak pengurus ngaé. Né jani bo ketua kepilih. Sing masih nawang. Né awak takonin. Stronger together, rising forever. Nawang artiné apa? Sing. Sing dadi kéto. Ah, maksudnya? Sing dadi kéto. Sing nawang. Sing. Ai, malah strong tuh kuat. Strong kuat. Together. Selalu. Together bersama. Rising bangkit. Forever selamanya. Berarti STT dini itu kuat bersama untuk bangkit selamanya. Awak, cang lamun, kadét, artiné itu kalau lamun bahasa Inggris awak kita takoné. Nih, seken. Awak bo kapal sempiar lah. Wéh, kapal pesiar. Aduh, Bu. Siar. Eh, yén bo kéto ci dueg bahasa Inggris ajin né. Angké. Yo, beli. Kéné beli. Lamun bahasa Inggris tuh bedik-bedik jemak. Apa jemak? Apa jemak né di ulu ati, apa jemak? Aduh, Bu, bener. Kata tuh bedik-bedik jemak. Contoh. Misalkan contoh, buku bahasa Inggris, book. Oh, bedik-bedik jemak ilang u, book. Oh. Pulpen. Pulpen, pen. Oh, tengah-tengah ké jemak. Polisi. Polis. Oh. Halo, halo. Saja no. Ah. Yén bola, bol. Oh, lamun bola keluar, bol melolos. Yén jendela, jendel. Sekenang bayun sini nangis. Iya, oh, seken. Jendel. Yén buku, book. Pulpen, pen. Polisi, polis. Bola, bol. Jendela, jendel. Lamun méja, mej. Kursi, kurs. Tadi alu-alu gitu bahasa Inggris ya. Nih lu takonin suka duka. Suka dukanya. Suka duka saat kamu dipilih tuh bagaimana? Suka dulu, suka. Wénten tiing lepas. Adi pragat ngiring kan. Dini, dini, jang, yo, dini, dini. Di sini, di sini. Kan, wénten di sini. Oh, kéné buin yo, dadi sing kéto wi. Dadi apa sih? Sing. Sing, di sini. Di sini. Cross aja bono. Bon apa? Bon kaki yo. Ci emang gin. Eh, nama lengkap kita takonin pasti nawang ya. Pasti nawang. Sing salah awak masa Sugiono bakal ora. Sing nawang nama lengkap. Eh, aduh. Nyé mémén jadéné ah. Sing nawang koné. Dijelat gaéné bidan. Nama lengkapnya siapa, Beli? Wayan Agus Sugina Adi. Oh, Wayan Agus Sugina Adi. Oh, Agus nih. Sebenarnya ilangang Agus sih. Apa? Oh, nyana pas sing berkasus. Biasanya misi Agus nak berkasus. Agus Buntung. Oh, gasnya Agus Buntung kan berkasus. Nih, Bung, Bung. Nih, Bung, kalau makiré buntung nih. Terus gini. Kanan bajuné pesuang nih. Tapi terima kasih ya, Bli, ya. Pokoknya apa yang ditugaskan pada malam hari ini, ya. Bli terpilih menjadi ketua. Pokoknya membawa yang namanya muda-mudi di sini di Jalaé, ya, semakin maju ya. Dong, ya. Ling, dong, ling, dong, ling. Dong, ling. Mula jadi ketua anak mula berat. Mula berat. Nah, dong, ling, nah. Mun tu gedé-gedén STT mani tu berat sang. Berat saja. Negen muni gedé-gedén. Saja. Nah, bas gedé-gedé aja. Hah? Ai benar apa orang? Apa berat? Cara cang muni Pak nih, cang urut sing dinga. Ya, ya. Gedé-gedé kujang kan. Oh, bas gedé-gedé ngujang negen gitu, kujang negen. Oh, do tegen nu beli. Kujang. Dedeh angin. Cara meri. Aja. Ai, ini kan nyamnya manis aja nih. Oh. Tapi dua STT dini milih kalian. Adi ya? Milih ketua dua. Adi? Alih pemuda ni paling milenial. Milenial gengkeng. Ini beli Sugi, Sugino. Sugino. Sugino Adi ada. Apa namanya, ketua paling milenial. Adi ada. Oh, masan konyang berbeda di dianu. Adi. Mau konyang kulitnya sawo matang, di dianu biru dongker orang kulit. Biru dongker ngawang-ngawangin. Men. Abu-abu metalik no. Waduh, kecil. Sehingga gitu, masa merendahkan seorang ketua pemuda, ci dia pan anggota sedati gitu. Iya, kenapa cang bani ngewalek? Kenapa? Sebagai pimpinan satu, jangan terlalu tinggi ketika dijunjung, tapi jangan tumbang ketika dihina. Itu prinsip seorang pemimpin. Makanya ketika dibina, dihina, dijunjung, tinggilah. Apa petang sini? Ih, jeg ngangin ngawang jeg. Nah, monto ke lu, Bang. Nah. Ngomongé, Blingé, atas waktunya. Bu kedinginan tuh nak dalam. Paracetamol dituduri ada. Lu Bang. Itu hebat nih ketua STT. Demen, demen cang gayané demen. Enggak. Eh, mana baju sih? Terus gisiang. Ah, begitu. Jejak ini mau keplak lah nih itu. Begitu banyak apa shoot kene set. Uling samping luung. Inggih. Makanya cang ngalih tiing busan. Inggih. Nih, kene. Engkén cara kene tulak tunggul. Ciwang Wale nomor satu, tapi luar biasa. Tepuk tangan untuk ketua STT yang baru. Semoga bisa memimpin STT Dharma Eka Karma. Benar. Ah, menjadi STT yang lebih berkualitas nantinya. Ya, apa buin jadi ulang tahun yang ke-44? Ah. Oh, 44 tuh ben tahun depan 45 daden gitu. Ben 2 tahun 46 gitu. Ben 3 tahun 47. Apa benar apa masalahnya? Adi buin masalah anak bu benar. Tuh cing ujang ben 2 tahun, ben 3 tahun onyang nawang. Kan benar tuh. Bu benar. Tuh, bu, adi buin masalah, ayo merecocok masalah. Adi? Peken Badung aku ya. Tuh cing gedé. Egen. Eh, ganti mani aden iban Denpasar. Denpasar. Den. Den. Konden. Pasar. Peken. Denpasar. Konden lah peken. Eh, di Negara liu di peken gitu ya. Dia pencang mang ide, sing nawang apa, Ci? Apa? Kenapa Denpasar toton tidak merubah yang namanya nadan peken gitu? Nawang, Ci? Apa? Sejarah totono pidan Denpasar dan Badung tuh pidan dadi besik. Adanya pemekaran Bali itu harus memiliki yang namanya ibu kota. Ngelah nih madan ibu kota Denpasar. Makanya sejarah-sejarah totono itu adalah tolak ukur ragoe. Bercerita totono apa ci sing nawang totono. Benar, Nal. Menghormati. Pidan Bali itu hanya ada delapan kabupaten. Benar. Tapi karena ingin memilih ibu kotanya Bali, Oh. makanya dibuatlah pemekaran menjadi sembilan kabupaten, yaitu ada namanya Kota Madya Denpasar. Oh. Kenapa Denpasar terpilih menjadi ibu kota? Karena Silakan. Aja. Ci de sombong aja, aja, Ci. Ci, bensik. Engken. Ci, cang peken ke kecean, Ci, ya. Engken. Ci, li bangli. Ada ci sing lah. Ih, apa cang sing lah? Makenep cang lah. Pasih. Oh. Miskin juga lé. Awak mara sugih. Ba sugih. Pasih ngelah. Mami sing lah pasih. Belegag. Belegag apa? Liu uli kangin neked kauh di Negara pasih. Hah? Di Negara uli kangin neked kauh pasih. Di Negara uli kangin neked kauh pasih. Pas. Men cai dija ngoyong? Duur pasih. Kéné kan di Negara uli kangin neked kauh pasih. Berarti ci cara pelampung kéné. Sing. Mat. Maksud awak di pesisir tu pasih konyanga. Oh, delod-delodné kéto nah. Tuh, gua di pesisir delod-delod uli kangin. Apa? Ada pasih léh iya. Ah, léh iya, iya lah. Aduh, bes enggal-enggal. Iya lah. Bin. Iya kuning. Bin. Banyu Biru. Bin. Kéné Gilimanuk, do neked kauh pasih. Oh, wah iya. Cai di Denpasar orahin yo. Ci lah pasih. Biin matakon éno. Bangli, wak sing lah pasih, pasih cangé pasih Sanur. Bin. Padang Galak. Bin. Matahari Terbit. Bin. Sekawan. Bin. Lebih. Hah? Lebih Gianyar ngelah. Ini lagi ngidih pasih ke Gianyar. Duh, bah, lemu-lemu lengah nih. Enggak. Gianyar pun lebih ngelah pasih, nyén dadi ngakuin, cang ngakuin. Aja. Udah di ngaku-ngakuin gitu. Asu abu dadi. Nah, sing kéngkén biar cang orang ci sing lah pasih sing masalah. Man? Cang ngelah penyanding. Apa? Pasih siapa misi? Yéh. Pasih, pasih sih ya. Yéh. Di Bangli ngelah masih sumber air yang namanya Danau Batur. Danau tu patuh tekén pasih sangkal ada nak orang Segara Danu. Cang di Bangli ngelah ané madan Danau Batur, danau terindah di Bali yang diakui oleh UNESCO. Cang ngelah. Cai jadua ngelah danu. Awak ngelah. Ija Negara ngelah danu? Ngelah tahun 2025 awak ngelah danu. Danu apa? Danu Berata. Tabanan tu ngelah. Nah, Tabanan bu ke Berata awak, Bang. Wong patuh cara yo ngaku. Kang wah menyambut lu ja. Sing ngelah. Yo sing ngelah. Ngelah. Apa? Danau Tempe. Danau Tempe tu sing danau. Man? Tu anu. Apa anu? Gitu. Tas kecil yang dibawa bapak-bapak. Apa? Kompek. Ci. Cingkir. Jorok, jorok. Jorok lah, cerik-cerik liu mabalik. Aja ane tingalin nak ne diap tu. Bo pedampiak tu arek-arek. Oh. Tu pedo durin arek-arek, aduh ni keli-keliha be bedik bajang-bajang. Oh. Ni tu bajang-bajang aduh. Bajang. Ni ni mesinglet ni medoplang. Tu ni kipak-kipak tu. Oh, tu bajang. Sing bajang tu. Sing tu ibu ni, ni di depan tu. Oh, kadén nak bajang no. Tapi medaging behel ni ke, Bu? Nggih. Wih, aja kondén makurnan, bu kekurnanin jani. Bu kekurnanin kajuang itu nih. Oh, bu kajuang. Adi gitu. Mémén awak mapesan mani yén ngalih jodoh alih né makawat koné. Adi gitu. Pemuda-pemudi né alih. Nah, benjep kondén mani ngalih dia makenyema. Ngorain lu filosofi orang berkawat tuh, cewek berkawat tuh bagus. Kéngkén? Gigi saja dijaga, apalagi perasaan. Tuh kan mara keneh, Cie. Man? Ya, adi? Ya prinsip cangé lén. Kéngkén? Yén cang ngalih calon kurenan, oh, cang sing ngalih ané giginé makawat. Adi sih? Ribet. Ribet né? Tumpek Landep lebih nggih banten. Adi lebih. Ya cingakin giginé apa misi besi kan? Hah? Tumpek Landep potongan besi. Makanya ibu, Tumpek Landep jangan sasat gantung-gantungan giginé. Wah, meludih yo. Mantap. Oh, né tinggalin tuh bajang-bajang, aduh, makawat sing ada. Sing ada. Yén bes misi makenyem tuh, bes ribet, Ci. Adi? Mumpung bajang-bajang tuh negak gitu, uli cara negak tolih. Oh, aduh tuh. Aduh. Contoh. Contoh, yén ada nak cewek negak kéné, itu adané cewek properti. Adi gitu. Pintar menjaga propertinya. Oh, properti yén kéné. Oh. Oh, yén mabuka bedik. Oh, né, né cara mbok né contoh. Ah, cara mbok. Duh, benain mbok, duh, benain. Bagus, bagus, bagus. Luung, duh, duh, bau, duh, bau, duh, bau, duh, bau, duh. Nyana yé ubah bahaya, buen. Yén kéné mbok acara busan tuh nuunang batis, Bin. Oh. Misi kejar-kejar. Oh. Tuh cewek relatif. Apa tuh? Rela untuk diintip. Wih. Gitu. Oh, gitu. Nang bin mbok tiang rela ngintip uli dini. Begitu? Iya, nak. Aduh, nak, tuh landang. Tuh, né kéné. Oh. Oh, cara Banjar cang jumah. Ada negak kéné, gebler, gebler, kéné. Gebler, gebler, gebler. Tuh adané cewek nasionalisme. Adi gitu. Magending biasané. Kéngkén? Di sini tempat lahir beta. Oh, nasionalis tuh. Nasionalis. Yén dadong awak misi kéto kereng sing ia magending. Man? Kéné. Kéto. Adi kéto. Suud ngencang. Sing ngaé-ngaé. Eh. Né mumpung ada petunjuk né. Kuku nyén kelés né. Pasti kuku jangiré mara. Wih, bos keras soal misi gaya Agung Tut rai busa. Beli nyén lah kukuné, nyén lah, nyén lah, nyén lah. Oh, Yayu, Yayu, Yayu. Mana namanya Ayu? Yayu. Yayu apané lu apa muani Yayu? Né uliang kukuné uliang. Yayu sini, Yayu. Ini. Aja. Oh. Duh bang, duh bang, eh. Eh, sini, sini. Petunjuk tuh, petunjuk. Oke, ini sini lewat sini lewat. Ini ké ting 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 ting. Iya. Nah, hilang kuku sing kéngkén. Biarkan kuku itu hilang, tapi cintaku padamu tidak akan pernah hilang. Weh, sok-sok gombal. Naik, oren ayo main, naik. Hah? Yayu, Yayu naik sini. Naik, naik yuk. Ayo naik. Lamun suba nak sok-sok gombal kéné mau gitu ngelawan ban. Awak kadé sing bisa nang ngerayu biar uli negara, Bok. Nyé ngelah né silih malu nah. Nah, nak keduri ké nyana omong buen. Do selampar di kursi nah. Acting, acting. Apa busa, apa busa kora? Biarkan kuku itu hilang, tapi cintaku padamu takkan pernah hilang. Boleh, boleh ke Bangli, boleh. Oh, kan? Aduh, dalang dini no. Ah, jangan, ini mengkeb dini. Adi cara ngung ditu ngoyong. Ayu, tidak hanya dia yang bisa bergombalisasi. Aku juga bisa. Ayu pakai baju apa sekarang? Pink kan? Pink. Matan ci kurap. Baju apa? Putih. Baju putih. Ternyata benar, yuk. Cinta itu membutakan mata hatiku. Awak kan bisa. Ayu, ini Wi punya, pegang ya mic-nya ya. Eh, Ayu udah nikah? Belum, oh pantas gitu megang mic-nya. Jadi kalau orang belum nikah, bajang tuh biasa gitu megang mic. Begitu? Nu jijian ya. Ah, yén bo nikah pasti kéné megang mic. Nih, yén bo bajang Ayu kalau di sini megang mic-nya ngontal dia nanti. Agak naik dikit ya. Ya. Wih. Langsung serasa di surga yo. Ayo coba sini. Apa kata dia tadi? Bajunya merah. Iya. Pink. Pink. Iya. Iya. Dia cinta itu membutakan mata hatiku gitu ya. Iya. Rayuan bejaman pis bolong empat tuh. Tadi buin bolongin. Ini bang rayuan dong namanya. Nah, coba. Ayo. Jin aké musik ilustrasi ci mapiri-pirian ci mari pondal ngomong jin ci cang sing. Nak sesabu aé. Jin pang romantis, pang romantis. Waduh. Musik 17-an. Apa pedang situ? Nah, nak itu. Biarkan, tapi musik itu menandakan bahwa aku sangat semangat untuk mencintaimu. Yuk, lihatlah ke atas. Cang nak ngorin ni Ayu, sing ngorin ci. Kadang nak konyang ah. Yuk, lihatlah ke atas. Kalau mendung setiap berada di langit, jangan pernah larang hujan untuk turun ke bumi. Cakep. Karena hujan itu memang turun, bukan jatuh. Yang jatuh itu adalah aku yang jatuh cinta kepadamu. Eh, kadén Rio kan bisa kan? Nah, lawan. Nah, masaing ini nah. Lah. Ayo, ayo nah. Nah. Ayo, lihatlah ke bawah. Lihat, aku tidak menggunakan alas kaki. Tahu kenapa? Kenapa? Pegat. Tuh ngerayu apa curhat tuh? Tuh rayuan pis bolong empat kalau sing bolong. Dia ke atas, dia ke bawah, aku lain sekarang. Yuk, diam di sini yuk. Lihatlah ke tengah-tengah. Ya, coba ayo dengan sekejap ikuti tanganku. Coba buka, aku mendapatkan sesuatu untuk. Es. Sange yuk, sange. Sarange. Sarange. Oh, sarange, sarange. Sange. Salah, salah. Apa buin awak nak? Yén ci kéto. Kok black awak man? Nah, lawan, lawan, lawan. Nah, kelawan. Apa buin? Coba sini yuk. Bang, uli Bangli. Yuk, hati-hati itu bekas pasien RSJ. Ya nggak apa-apa. Aku dibilang orang gila itu tidak apa-apa. Adi itu? Karena aku gila karena dia. Yuk. Ijo. Tadi tuh si mengganggu gitu. Kadén nak ngajakin. Nih, Len. Yuk. Ketika angin itu setia bertiup dengan kencang, jangan pernah larang daun-daun kering berguguran. Tapi kalau senyummu setia di hatiku, jangan pernah larang aku untuk selalu rindu kepadamu. Terlalu panjang, Ayu pun ndak ngerti. Yang simpel saja. Inggih. Ayu tahu nggak persamaan kamu sama nasi? Enggak. Nggak tahu? Sama-sama bikin kenyang. Kurang sih. Dija ci ngomong nih. Tajen nih bancine. Suba melajah iban sing melajah ningehang. Man, sama-sama bikin kenyang, konteksnya bahasa Indonesia. Begitu? Nasi bikin kenyang perut, Hah? Ayu bikin kenyang anak-anak kita nanti. Ya. Ya, wah, ya, wah, ya, wah, ya. Emangnya beseken Ayunya jaji? Iya. Pang nyak buin, pang maciri nyak. Alah. Tenang. Inggih. Awak ada sesuatu untuk Ayu, awak nak sing macam-macam. Dija bisa cek cega. Tuh, kamu tanggai. Adi empete, adi. Awak nak kal nyemak sesuatu. Wih, sombong cing abu hadiah main deh. Abu bom no. Mula gitu ya. Inggih. Buat tawangnya cewek di negara, di Tabanan, apalagi di lain nak jegeg-jegeg. Hah? Nak iya mabesen busan. Inggih. Eh, aliang cang jaga doh nah. Nah, iya, jaga doh aja. Jaga doh aja. Itu jodoh. Nah, sing engken, tapi mumpung ya ke belakang, cang malu-malunan nih. Doh nak gitu, nak sing engken kan nak kompetisi adane nyen kanggo anget tuh ya, man. Sing gitu raga. Tapi cang ngerayu I Ayu tuh dengan sebuah lagu. Sini yuk, sini yuk. Eh, Lar. Waktu pertama kali kulihat dirimu hadir, rasa hati ini inginkan dirimu. Hati tenang mendengar suara indah menyapa, geloranya hati ini inginkan dirimu. Kau pergi tinggalkan ku, tak pernahkah Ayu sadari, akulah yang Ayu sakiti. Ayu pergi dengan emple gaya, tumbuh banyak gigi. Oh Tuhan, ku cinta dia. Sayang dia, rindu dia, inginkan dia. Utuhkanlah rasa cinta di hatiku hanya padanya. Aku titipkan. Oke. Ayu, lanjutkan perjuanganku untuknya. Cil. Bahagiakan Ayu. Kau sayangi Ayu seperti ku menyayangi. Dan Ayu milikku malam ini. Kan memeluknya sampai pagi. Tapi bila nanti ku pergi, tunggu aku di sini. Sini lagi Donald, ci masih lar. Ci hujan itu. Pak. Pergilah Yayu, kejarlah itu emplega. Jelek san duman cang. Aku sudah ada. ada yang baru. Tentunya lebih gemoy dari Ayu. Mbok terima, Mbok. Aku rela berpisah demi untuk Empleka. Semoga tercapai segala keinginanmu. Cinderella pun tiba. Ya, kenapa? Dengan bodi gemoynya. Iya. Sandal sanglir menghiasi kakinya. Dan percayalah padaku, aku pun rindu kamu. Ku akan pulang melas pasumah. Adi melas pasumah. Siapa sing nawang ci? Ku akan pulang melepas semua. Hawa nak di radio lah kéto dingeh. Inggih. Melas pasumah kéto. Adi bisa? Macet sinyal. Begitu? Ku akan pulang melas pasumah kéto. Oh, siapa namanya? Iya, ngalih ané lebih gemoy. Iya, karena dari ketawanya aja udah seksi. Seksi, engkén? Tuh nak ketawa apa nak asma tuh? Sing tuh mau bangkes sing. Sing. Yén né terus gaé ketawa ké bagus. Engkén? Terus cotot awak. Siapa namanya, Mbak? Nia. Nya. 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 Ci kuping ci bongol. Mana? Cang aja uling dini dingeh. Nya. Siapa namanya? Niang. Niang. Adi Niang? Tuh nami si kepanjangané. Apa? Niang. Niang. Ratu Niang Lingsir. Nia namanya. Nia. Kenalin, aku Aa. Eh, sombong aja, Cio. Adan Cio Ponal. Eh, kalau sama Nia itu Aa. Adi? Dia panggilan sayang biar pendek. Terus kalau aku manggil dia Ii. Halo Ii, kenalin itu Aa. Adi jelék san duman cangé, Di. Tuh timpal. Jadunu. Man. Uu. Bangun. Uu. Sing dadi. Adi ya? Karena Aa dan Ii nanti harus Uu, Uu. Adi Uu. Karena biar dapat oe, oe. Bang. Ya, Nia, ya. Stop, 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 stop. Eh, nah, stop, stop. Ditu tuh yang tuh yang. Ces. Oh. Bin, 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 maju, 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 maju. Cé maju. Kamu mundur, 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 mundur. Ini sing nawang arah jadi. Mundur, mundur, mundur. Adi kembar ci jak inemle dia. Ini gitu. Oh, gitu. Memble ada no. Iya, ada memble aja. Muni ganteng nih. Adi bisa memble ada. Beler-beler. Adi radi nang gitu. Bu, Ayo, nen malu uling tuni cang ngerayu susah payah. Ayu udah punya pacar? Silakan dah, aku emosi. Ayu udah punya, hah? Belum. Seken? Di yes sih. Iya, Ayu kan koné ngelah tunangan. Oh. Artinya nu ada kesempatan besar buat cang. Tuh ingetang. Apa? Iban cine. Engkén? Tuh. Ih. Sing. Ci ketara-ketara ci dini sing adi gitu. Mana aja? Tapi itu semua cuma acting ya. Seken koné ngelah tunangan? Oh, koné ngelah nang? Nah, silakan awak buka dong emosi. Ci patah hati adané yén gitu tuh. Patah hati ya, Mak. Masa awak bu berjuang, begitu menggending, Ban? Menggending nah, apa? Berjuang, menggending apa Cina ke? Sabar, diam, ngalamin karma niki. Polih pengganti. Yén ada susu beruang. Wéh, artinya ada susu beruang dia. Sing kéto gendingné lengeh. Men. Rikala nu berjuang. Ada genah sing demen. Rikala nu berjuang. Ada nak sing demen. Rikala nu berjuang. Ada. Terus gitu sih gending sih. Nak tumun tuh apal. Nawang, sing nak. Kenapa, Ci? Lu nak Ci sebet gitu. Mara. Kamu itu terlalu dekat sama aku. Oh, ci demen né. Sing. Mana nggih? Bocah ngeling. Ini mati sawah saja. Sakit. Bes paha ado-ado iban. Gari busa awak joén. Sakit. Ya. Mau foto ide. Awak lagi MC jika ajak pang patuh merah baju ya. Sing gitu. Manis aja kerja. Terima kasih, Ayu, ya. Ya, ya, Ayu. Oh, terima kasih, atas waktunya gitu, nah. Tangguhin ya tadi acting. Untuk Ayu. Ternyata luar biasa. Luar biasa. Keberanian para STT di sini sangat luar biasa. Enda ja uli maju ke panggung. Men. Uli tongos negakin bo hebat. Hebat, né? Wih, konyang mapunduh dini negak. Oke, tuh. Anak-anak mapunduh di depan. Oh. Ah, yan truna-truna mapunduh dini. Benar. Bajang-bajang mapunduh dini. Begitu? Ah, yan ibu-ibu mapunduh di belakang. Aja. Ah, niang-niang mapunduh ditu, niang-niang. Ngomplek, niang-niang. Ngomplek. Halo, niang. Kenapa gitu? Kenapa? Pangaluan ngorta. Adi. Adi? Yan anak-anak apa ortané? Apa? Tanggal kuda mulai masuk. Oh. Dugané nyén juara satu. Oh. Ortan anak-anak. Anak-anak. Yan truna-truna. Engkén? Lén ortané. Engkén dong? Dija ada tajen. Wais. Dija ada cekian. Truna. Truna. Yan bajang-bajang lén. Nyén? Nyén tunangané jani. Nyén mitrané. Tadi mitro, mitro itu timpal artinya. Oh, gitu. Kadén nak mitro-mitroné lah. Tuh, bajang-bajang. Benar. Yan ibu-ibu lén. Mana ibu-ibu? Aji kuda meli kamen ATBM grade A. Apa tuh? Kamen ATBM. Oh, ini jadi tuh. Benar. Oh, patuh. Ya, emén cangé nganggo masih kamen apa dan ATM tuh? ATBM. ATM. Kamen yo mula kamen mémén yo lén ATM yo. ATM bersama. Kita yan ibu-ibu. Ibu-ibu. Iya. Ji kuda meli es poci gitu. Apa? Es poci. Es poci. Tas moci. Téh poci. Tuh ibu-ibu. Ya niang-niang lén ortané. Engkén? Nyén dogén nyamanin nu idup. Tuh ané umur 80 sampai 70. Begitu? Ané umur 70 sampai 80. Ané umur 90 sampai 100. Hah? Lén ortané. Engkén? Bengong kena jak dua. Ada nang 30 menit bengong. Begitu? Metakon cepok. Engkén? Ci nyén? Lamun ané umur 100 ke atas, Hah? Sing nyidang buin ngomong. Adi? Oh, kéné, sen, meseksek di daksina linggih. Meseksek di daksina linggih. Nak pusing nu. Nu kan dia ayo ngomong. Nah, ya kéné di daksina linggih. Kemudian ngomong sing nyida. Lah peluha. Wé peluha. Aja. Wih, keren dekorasinya dini, mara cang paham. Itu macem-macem. Nyé kadéné dini Banjar Jelaé. Inggih. Banjar Jelaé adalah 50 bagi dua. Maksudnya? Jelaé. Selaé. Sing, tapi cang kagum jak dekorasiné hebat seni sajan. Ceh. Dekorasi keren, Ces. Dua lawan. STT. Tapi cang aneh tepuk cang besik. Apa? Uling pidan tepuk cang punyan bunut mabunga mitir. Wah, ini punyan mitir dini. Ini sing nawang. Engkén? Kan ada gendinga. Engkén? Bunut mitir, bunut mitir. Bang le, bang le, lala icu pangan kan. Apa tuh gending apa tuh? Nih Bu Arden beda dari yang lain. Itulah motif apa inovasi-inovasi yang dikeluarkan oleh STT Dharma Eka Karma. Oh. Karena prinsip STT Dharma Eka Karma itu adalah apa? Apa? Satu, kebaikannya mereka akan melahirkan sebuah karma-karma yang luar biasa ke depannya bagi generasi-generasi muda yang ada di Jelaé. Benar saja. Cuma ini gemitir kan? Hah? Mani generasi muda pasti mengikuti. Apa? Mengganti buin bungan. Apa? Bisa ATM ditu BRI, BP. Itu bungan bunga, ada bunga bank. Aja cengeng. Nah, mula harus gitu, harus lebih meningkat. Meningkat. Tapi seken mula cang demen ngigel mai. Enggak. Seken-seken demen. Ada apa nggak ada demen? Ih, ci sing nawang. Apa? Di alun-alun Kota Bangli. Hah? Ada acara besar ya nih. Oh, nawang, nawang. Ah, kutang cang acarane tuh. Oh, cang lebih tidak memilih hadir di alun-alun Kota Bangli, tapi lebih memilih hadir di tengah-tengah masyarakat Jelaé. Wih, nawang, ci. Bacinda. Hah? Baca. Saya punang tepuk tangan. Ada? Karena di Bangli tiang sing ada undang. Sangkal mai. Apa alih ditu ada undang? Ci da kéto da sombong. Eh, ditu, ditu. Nah, ini belok kiri. Eh, Pak Pura nah. Siapa tuh? Tuh ada catatan. Apa tuh catatan? Drap. Eh, kéweh. Bener, Bu. Eh, kéweh ngomong kéné, lemo kéné no, Ci. Eh, lemo sing bisa ngudiang né sebenarné. Mula. Eh, kéné ngelak-ngelakin adi no, Ci. Ajak cang melali ke PKB. Wah, wih, kéné jadi PKB gitu ya. Iji yang nawang berita joh kauh di Negara. Makané, nawang Ci ngelakin adi kan cang. Awak liu kéné sing ngirim kesenian, liu sing ngirim ya. Masa? Ih, Baleganjur. Baleganjur? Sing ngirim. Sing ngirim? Eh, Negara sing ngirim? Ngirim. Waduh. Eh, Ci. Barong, barong. Barong. Ci tanggal kuda, Man? Cang tanggal 3. Tanggal 3. Oh. Hari pertama. Hari pertama. Bangli hari kedua. Hari kedua. Hari kedua tanggal 4, cang, Man. Oh, cang Man mau balik né. Apa adané to, né misi kéné to? Ah, pajang né. Pajang né belum siap to. Belum siap. Oh, cai suud apa, Man? Cang suud apa to nah, né? Klungkung. Hah? Kok apa Karangasem? Cang suud Klungkung. Ci suud Karangasem, Ci. Karangasem adané. Oh, ci suud Karangasem. Oh. Cang suud Klungkung, Man. Ci suud Klungkung. Oh, ci suud apa, Man? Suud PKB. Eh, Tabanan nak tolih Tabanan. Eh, sa, sa. Eh, sing kemapa? Sing kemapa, Iban? Nyén ngemang kuluk. Duh, memble cekak. Makanya kuluk aku takonin sing kemapa. Adi sing memble takonin sing. Salah. Makanya dini ngwalikin apa kok ora Tabanan ngirim? Wih, ngirim barong Tabanan, Tabanan. Barong Tabanan nges bersih, tepuk tangan untuk Tabanan. Tabanan. Cang kadén cang Tabanan prediksi cang menék. Oh. Ci apa tawang ci? Menék kijo. Menék menjadi juara apa tawang ci? Menyé juara. Juara, eh. Juara satu. Juara satu Barong. Klungkung. Klungkung, juara dua. Badung. Badung. Juara tiga. Gianyar. Men dija laku Denpasar jak Bangli. Eh, masa beli pida orain. Lamun lomba sing maan juara, dogé ngirim sepalana. Kan patuh sing maan juara. Ah. Jembrano ora sing ngirim barong, monto bu jelas-jelas umum aja Pak Guru Bernur. Mbak Guru Bernur. Gubernur. Eh, gubernur tuh catur guru, coy. Ada? Oh, Guru Wisesa. Oh, tuh Guru Wisesa sing guru bernur. Tuh, bukan gubernur salah satunya. Bu umuma tuh kunto di hari kedua maan Jembrano. Dija ada. Ye, sekarang empat kabupaten yang tampil. Ajaknya yang ngomong. Ajak kéné Pak Wakil Presiden. Nyén. Pak Gibran. Inggih, apa? Sekarang ada empat kabupaten, Pak, yang tampil gitu. Pertama Bangli, kedua Buleleng, Jembrano gitu. Tuh pelih ngorang. Hah? Oh, pelih tuh. Pelih ngorang. Kadén nak kirim. Nah, mani tahun depan ngirim awak. Apa? Lomba barong ngirim, lomba baleganjur ngirim. Lewat voice note. Nah, masih sing maan juara. Cai, cai gedé. Baleganjur ngirim. Nyé juara. Hah? Baleganjur. Pertama. Pertama. Badung. Badung. Kedua. Tabanan. Tepuk tangan untuk Tabanan. Ketiga. Bangli. Kijo. Eh, onya, onya ngai lunen lomba. Sing maan juara. Eh, awak tempo tu milu. Kan sing apa? Oh, Jembrano sing juara. Oh, nak iya sing ngirim. Denpasar sing juara. Oh, ngirim. Tapi sombong ya. Mana yang ngewalek? Biarpun raga sing juara. Sik, sik, sik. Sik, sik. Kondé mulai DJ di bu konvoi ditu. Nyén ngemang kuluké temik ah. Hah? Hah? Adi kuluké, nyén ngemang kuluké mik sanda. Sik, sik. Oh, adi dini ngemang dia. Ini mau munyi itu. Oh. Sik. Sing cang mau munyi itu. Adi duweg sing munyi kéto dia. Heeh. Coba, sik, sik. Oh. Sik. Terus. Mani, ban pang maan juara tuh begitu di PKB. Engkén. Hai, hai, hai. Maan bu juara satu ngongkong. Baik, ya, yang aji ngewalek ya. Cang sing kéngkén dia sing maan juara. Anda. Ci kan kita masih. Benar. Yang penting berpartisipasi. Benar. Karena juara itu hanyalah bonus. Bonus. Tapi keberanian untuk memunculkan yang namanya ciri khas daerah dan berani memunculkan yang namanya seni dan budaya itu yang sangat luar biasa. Biasa. Mula benar to. Iban memunculkan suatu apa inovasi, begitu partisipasi benar. Man? Tapi do kéné masih caran. Masih. Karena jani nu liu tepuk awak di media sosial. Hah? Do bu merebat, ajak timpal, ajak nyama, ajak peturu kabupaten yang ada di Bali. Apa kadi rebata? Nah, yo mula lomba ada kalah, ada menang. Benar. Oh. Yén lomba ada ngirim, ada sing, dudu perdebatkan. Ingat apa tetujon raga ngirim apa partisipasi kemo? Apa? Lomba-lomba to apa tujuan? Apa tujuan? Ngajegang seni lan budaya Bali. To ané inti, yén lomba mula ada kalah menang biasa. Do kati raga menjal-jal di sosmed. Apa buin cara iban misi ngwalekin awak? Curiga awak. Ada curiga? Men iban ada apa-apanya aja awak. Mani dingirim barong awak, klien batis barong awak besik. Kan keseleo yo. Cang. Dia ci nyindir to. Iya nyindir. Iya cai. Ada nyindir. Dan mau balik barong Denpasar. Oh, set, set. Nah, nyindir halus sing mabuk. Tapi nak mula benar cara munyin ci. Diastun ci uli Negara, ci uli Denpasar, cang uli Bangli. Ci ngelah kelebihan, ci ngelah kelebihan, cang ngelah kekurangan. Benar. Cang ngelah kekurangan, ci ngelah kelebihan jak dua. Tapi jangan kita menyombongkan kelebihan kabupaten kita masing-masing. Ingat, di balik kekurangan pasti ada kelebihan. Mari kita saling rangkul, pang ajeg nyama Bali. Oh. Cara lagu kéné. Celepang, celepang yén makita. Pesuang, pesuang apang jan. Celepang, pesuang, pesuang, celepang apang jan. Melaha nyelepang. Iraga menyama cara ngulatin tipat pang sing saut. Melaha nyelepang. Nyelepang to melaha apa? Apa? Munyiné dingeh to raga melaha nyelepang, artin introspeksi kembali. Beneh apa sing? Saja. Mesuang to kéngkén. Kéngkén. Mesuang munyi dong awak-ngawakin. Nah, karena jani ulian munyi masih raga liu maan musuh. Benar. Ulian munyi liu maan timpal. Aja. Itu. Wasita nimitanta matemu mitra, wasita nimitanta matemu duka, wasita nimitanta matemu pati. Apa to? Ulian munyi iraga liu ngelah timpal, ulian munyi iraga bisa ngelah musuh, ulian munyi iraga bisa ngemasin mati. Sangkal, jagalah mulutmu karena mulutmu adalah harimaumu. Nah, cara STT dini punya kompak. Oh, cara satu suara, pemilihan pengurus baru itu satu suara, melewati kebijakan-kebijakan juga. Benar. To né patut ditiru. Sajan. Bén sik kompak dini. Dan selain itu, menyelenggarakan yang namanya panggung ini melibatkan anak-anak di sini. Benar. Oh, potensi SDM di sini. Oh, né maro kalau kuang semangat né yén di Negara maro semangat 45 STT. Sekon? Sekon. Semangat 45. Semangat jak makejang. Sing, yén sing jak 44 jak lelima né semangat gitu sisan sing. Ci jangan. Ini maro bagus ini. Makanya di hari ke-44 tahun, hari jadi yang ke-44, di hari jadi yang ke-44 tahun. Benar. Doa kami dari BBQ, semoga STT Dharma Eka Karma itu semakin jaya, semakin melahirkan generasi-generasi muda yang berpotensi, dan juga ke depannya selalu rukun, raket, rumaket, menyama. Cara gendingané né. Kéngkén to? Sing kena ben ngorahang apa. Hidup di zaman Kali Yuga. Buta kala ngrangsuk ring angga sarira, solah manusané setata ngulurin indria. Sing taén takut karma pala. dadi ukuran manyama braya. Tutur anak tua suba sing kanggo. Merasa kén bisa, ngadénang bisa, laba pura dadi prekara. Saja. Yo. Kéngkénang lakar ngajegang gumi Bali. Duh, kanti kéto. Nu madasar ban keneh iri ati. Oh. Yadnya suci katur ring Betara sami, suaran kulkulin maklentung. Cihna karya agung. Jani nglaksanayang. Semeton sami ngiring malalung. Hus, adi malalung né? Yé, malalung nak ada artiné. Engkén? Semeton sami melah lan luung. Ada nak malalung kéngkén. Ada bén besik. Apa? Banjar Jelaé né paling luung. Oke. Gitu. Nah, jani raga terakhir jah mengucapkan doa lewat lagu. Lagu apa? Aduh, lagu pang keren bedik jani zaman-zaman DJ. Oke, yang tahu lagunya ikut bernyanyi pada malam hari ini. Misi kéné né, misi kéné. Misi. Tulen. Hari ini hari yang kau tunggu. Pertama. Bertambah 1 tahun usiamu. Bahagialah kamu. Yang kuberi bukan jam dan cincin, bukan seikat bunga atau puisi, semuanya. Juga kalung hati. Maaf, bukannya pelit atau nggak mau, bermodal dikit yang ingin aku beri padamu. Doa tulus hati. Berdoa, berdoa semua. Berdoa. Semoga Tuhan melindungi kamu serta tercapai semua angan dan cita-citamu. Mudah-mudahan diberi umur panjang, sehat selama-lamanya. Inggih, semeton titiang sareng sami, ledangang wantah kadi sapunika titiang prasida ngemang lelanguan, dumugi sida nglangunin kayun Ida Dané sareng sami. Ya wénten unjuk lungsur atur titiang, tata laksana, tata busana, lan tata wacana titiang nénten manut ring arsa, ledang ugi ngampurayang titiang hanya manusia biasa yang tidak luput dari kesalahan. Titiang Degalar. Titiang Cendol Jongos. Awak Pondal. Kami dari BBQ. Mapamit undur diri, mapamit undur parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Berdoa sekali. Berdoa, yuk. Melindungi kamu serta tercapai semua angan dan cita-citamu. Mudah-mudahan.